Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 11 hari bulan 2 2025 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngapun ke Iban enggau berita penusah bah di Sarawak. Penusah bah di menua tu belinsur manah. Naka pukul 4 lemai tu tadi semina 7 palan alai ngenduh PPS agi dibuka. Orang ti agi ngenduh ba PPS mega majak kurang, ianya 735 iku orang, enti dibanding 996 iku orang ti dirikod ke pukul 12 tengah hari tu tadi. Sida ti agi ngenduh di PPS tu hari 253 ruang bilik. Kedia tu bagi menua Mukah agi ngerikod ke 438 iku orang ti diau ba 3 PPS, ditangkan ke Miri 210, Bintulu 84 ngau Sibu 3 iku orang. Dua PPS mega ditutup sehari itu ianya SMK Suai di Miri ngau SMK Tatau di Bintulu. Lalu orang ti kena penusah tanah tusur mengkang 202 iku ti agi ngenduh ba dua PPS di Miri ngau siti PPS di Sibu. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi sehari itu bertemu ngau Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ba Istana Abdul Aziz Indera Mahkota Pahang. Ba penemuai kurang lebih sejamnya, mayuh perkara bisik di Kerandau nyengkaum perkara rama serta kerjasama antara dua bengkah menua. Nyerumba penemuainya, Tuai Pemegai Menua ngau bini iya bisik nguluk makai tengah hari ngau Sultan Pahang. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi meri terima kasih ngagai Sultan Pahang serta ngarap ngau sidak sebilik diberi pengerai serta mujur merintah Pahang ngambil ke terus maju. Tuai Pemegai Menua ngau bini iya datai di Pahang kemari nemuai sambil gawak ke menuanya. Cara ngaga projek kabel karan dalam tasik kapasiti 1000 megawatt dari Sarawak ke Singapura disadang dekat diputus ke bak suku keterubah tahun tu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg melabak ke perkaranya dekat nitik kesempekat bersyarat antara Malaysia ngau Singapura. Ku ia perkaranya mega bisa dikerandau maya om dua pihak tebe chairman ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim ngau bakih ia ari Singapura Lawrence Wong. Pengawak masang kabel dalam tasiknya mungkur mayuh macam sukut teknikal nyengkaum pengawak nguliah ngau berjalai ke pengawak laban semina bisik 3 kabel selam ke bangsanya di dunia. Ia madah munyinya ngagai pengarang berita pengundang nguluk li carama di Singapura. Berbangunnya Premier Madah Ka Aumia ngau Menteri Luar Singapura Dr. Vivian Balakrishnan bisik berandau pasal penumbak upis Konsulat Jeneral Singapura di Kuching. Pengawak nombor ke upisnya dipersetuju maya Om Ketua Nintian Tahun Malaysia Singapura ke-10 bak tahun 2023. Genang Perkara Bukai Dato' Patinggi Abang Johari madah ke sistem perengka pengangkut Mengeri Kuching KUTS tinggal hidrogen dekat ngempung teknologi Artificial Intelligence AI tu dikena ngangkat ke pemanah operasi ya. Premier madah AI berjalai ke tangguh pengawak ti berguna lebuh ngatur pejalai ngau mata operasi dalam tempoh nyata. Teknologi tu megau boleh ngangkat ke pengulian ngintu dikena nentu ke mobiliti bersih, efisien serta meruan. Tu seriris dengan langgur pengawal ekonomi digital Sarawak 2030 tim merangsang ngena AI, Internet of Things, IoT ngau Big Data dikena ngangkat ke pemanah guna kuasa, ngatur sampah ngau perambu menua. Pengawal tu dekat nenggap ke pemangsa ekonomi ngau penyambung domestik. Kelimpah ringan moden ke menua tu, Premier megang ngemerat ke pemesai guna nyaga rampak menua dikena nentu ke pengelantang ke timpuh panjai. Ku ia 62% tanah di Sarawak lagi dibungkur kampung ti berjalai ke tangguh pengawal ke berguna kena nyerap karbon. Berbangunnya Premier sehari itu tadi madah ke Sarawak dekat numbuh ke sebuah institut kepimpinan kontemporari dikena ngada ketuai TBC VC, BC Etika ngau inklusif. Berjaku baum besar antarabangsa kepimpinan kontemporari 2025 di Kuching yang madah ke institutnya dekat bertuai ke Institut Pengurusan Sarawak masa. Malaysian Research and Education Foundation, MyREF, dekat berjalai ke tangguh pengawak ti berguna dikena nampak pelajarnya di ketuai, latih ngau program pansia. Kerjasama strategik antara masa ngau MyREF dengan memorandum kerjasama ti disain bulan 12 tu tadi dekatnya di kepelasar pemansang institut tu. Penumbuh ia dekat nentu ke Ketua Jemahilah ngembuan penau merambu strategik boleh pengarap hari komuniti serta ngembuan nilai keterangkuman. Premier berpenemu ketuai maya hari itu patut berubah serta nelebak ke diri ngau rampak menuati dinamik. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Komuniti KPWKM dekat ngemerat ke pemansang nyadi Ketuai Orang Induk. Tu setipak ngau rambai jakub pengerami Hari Induk Antarabangsa Zon Borneo tahun tu. Wanita Beraspirasi Membina Legasi. Ba tujunya Menteri ya Datuk Seri Nancy Shukri minta mayu hagi orang induk di Borneo ngah masuk program perantisan kepimpinan wanita Perantis. Tu Siti Ari Pelasar Pemadu Manah dikenang amat ke Julu Ati serta ngamansang ke potensi orang induk begulai sama nampak penghidup jemah hilat ti manah ge. We get 5 million for this year untuk 100 icon yang akan memohon nantilah. Dia bukan mohon ke apa nama kewangan tau. They don't mohon grant because bila dia dapat lulus, orang kata lulus dia punya pitching itu, then it is not more than 50,000 seorang. Yeah. So the money is there. Ku ia tahun tu aja udah diungkup ke 5 juta ringgit kena berjalan ke programnya lalu peminta dibuka ngagai 100 iku ikon Indo. Raban nembiak induk ke masuk perantis bisi peluang nerima tuai bagi ke bisi penelabak kelimpari nempak kal profesional ke ulian negap ke pejalai sidak dalam dunianya diketuai. Ia maksud ke Jakutu bawang pengarang berita pengudah berjadi ke pengerami Hari Induk Antarabangsa Renggat Zon Borneo 2025 di Kuching. Pengerami itu diatur bak lima dua renita ke zon, ianya zon Borneo, Timur, Selatan, Tengah ngau Utara, ngambil mayu hagi orang induk ari serata menua ngau ngambil bagi. Isu calon pengajar kedekatnya di pengajar tinulak tawaran endur gawak bakana menua Ulu Sarawak dekat di bantai ngagai Suruhanjaya Perkhidmatan Pelajar SPP ngambil bisi atur di pejalai ke Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagawiin madah ke buah lepiak laban isunya di baruah kuasa SPP. Ba penerang bergulai ngau SPP kemari yang ngaku agi berguna ke pengajar ngisi pengawal puang di Sarawak. We are quite satisfied sebab mengikut data daripada Jabatan Pendidikan Negeri, kurang lebih 96% sekolah kita memang telah di ada guru untuk mengajar subjek-subjek yang sedia ada. So on average mungkin satu sekolah satu vacancy saja yang ada. Berbangunnya ia bisi benar pengarap bala graduate palan pematih pengajar tidak graduate bulan 6 tahun tu oleh ngisi pengawal puangnya. Ia maksud ke Jakutu ngagai pengarah berita pengudah pengawal ngelancar ke Pekit Robot Antarabangsa Borneo 2025 di Kuching. Program tu dekat diatur kena 7 ngagai 10 hari bulan 5 tu di Miri, tinagak dipasuk nembiak ke umur 9 ngagai 18 tahun. Sekedar menua bakal Macau, China, Taiwan, Vietnam, ngau Rusia disadang dekat ngambil bagi bak pekit tu. Berindik hari penusah tanda tusur tinuntung Terminal Gas Petroleum Cecair LPG di Bintulu, Petros Niaga Sendirian Berhad netap ke stok LPG di serata menua meruan cukup. Upis Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Bas Bengkap Penerang madah kenyak nyengkam pengawal mekal tuang LPG bersubsidi untuk pengguna domestik serta menggatung LPG nadai subsidi untuk pengguna komersial. Bab penerangnya Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Datuk Seri Julahi Narawi madah ke Petros Niaga udah hidup ke plan kontingensi nerus ke pengawal dagang. Kompeninya udah ngalih ke bekal LPG ari Terminal Pusaka Integrated Resources Sendirian Berhad PIRSB Bintulu ngagai senari IoT di Kuching. Yang merik jamin sidak dekat terus matau gaya kediatuk serta merik penerang ke pemandu baru. Berbangunnya pengawal mulai ke pemanahkan nandur terminal ke kena tanah tusurnya, udah berengkat dipejalai ke kelimpari berjalai ke atur ngangkat ngah mulai ke pemanah yang kepatut. Sebengkah program merik penerang bekal ngau peminta wang turut pengasih udah dipejalai ke Kaban Parlimen Miri Chiu Chun Man ke diungkup ngagai sidak ti dituntun penusah ampuh bah ke sita ke dipegaya. Dengan programnya, ia udah muka kaunter dikena mantuk peranak ngisi pom peminta. Program tu ngembuan tuju dekat ngemudah ke proses peminta ungkup sidak ke bisi kaul kelimpari pengawal nyuak ke pemeri bakul pemakai. Ia endang mereti ke penanggul ke ditapi sidak tu lebih minta bantu. Pengawal arah bantu tinurun meri bantu teknikal oleh nentu ke tiap peminta oleh dianjung tekalanya ngagai sidak ke berkuasa. Yang menggambar rekod komitmen madah karabania dekat mengkam muka kaunter servis mindah ken kitu bahkan dandur ke kena ampuh bah dikena beri bantu ngagai sidak titasah. Polis mujur nangkap 6 ikut lelaki peranak menua ti dipelabak bisi kaul ngau pengawak nyual dadah. Ketuai Polis Pelila Miri ACP Alexon Naga Cabuk bas bengkah penerang media madah. Pengawak nangkapnya digagak maya nyerbu sebuah palan pemerindang di Miri kemari. Asil ari pengawa meresa nya, polis mujur ngerampas 245.26 gram ekstasi enggau ketamin ke berega RM3,340. Semua suspek beumur antara 26 ngagai 46 taun. Diatu sida ditariman pengelama 6 hari nyentuk 16 hari bulan 2 dikena mantu bejalaika pansik. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 enggau Seksyen 39A bracket 2 enggau Seksyen 12 bracket 2 Akta ke sama. Di Kuching, bangkai siku indu tuai ditemu ba Skim Perumahan Rakyat RPR Taman Malihah, Jalai Belatuk pagi tadi. Ketuai Polis Pelilih Pedawan Superintenden Muhammad Irwan Hafiz Mat Razi madahka sida iya bisi nerima riput ari mensia mayuh pasal tesiumka utai bau ari siti unit rumah di RPR nya urung pukul 8.12 pagi. Pengawa meresa raban pemansik IPD Pedawan ba endur nya tetemuka bangkai siku indu ke beumur 71 taun nya. Kes tu ditetapka mati ngenyit. Berebak nya, raban polis PGA Sarawak ngerampas 60,352 kilogram mayuh macham bansa produk pemakai beku ti berega 3.8 juta ringgit di Kota Samarahan kemari. Panglima Briged PGA Sarawak SAC Dr. Cik Ghazali Cik Awang nengah penerang media madahka pengawa ngerampasnya dipejalai ke nengah Op Taring Chiller. Pengawa meresa ngenyitnya dipejalai ke urung pukul 10.30 pagi ba sebuah premis ti dipelaba endur nyimpan produk pemakai beku. Lebuh meresa palannya sida bisi nemu pemakai beku ke disimpan dalam dua kontena. Dua iku lelaki peranak menua ke beumur 31 ngagai 41 taun ditangkap lalu sebuah forklift mega dirampas. Orang ditangkap enggau barang ke dirampasnya diserah ngagai Opis Veterinar Sarawak ngambika dipansik nitihka Seksyen 9, Fasal 1, Fasal 3 Ordinan Pengerai Mensia Mayuh Veterinar 1999. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.